Souwar en Pahnida Pwuroio, William Peters as senior pastor, me wiahiong kaping wahu pahn task force, wauneki sapwellime keidi kan koaros, de sakarkihda pwe dahme ngehi kasalehda ansou kis me, e sohte sang reh emen aramas sohte, ahn sang nan atail mehn kaweid sarawi. Inou, ngehi kamehlele pwe soangen kawehwe iok me kitail pahn pein en kesempwal, ma kisahsen inaurepene piledepas, de doumeikin de pededesang mehn mese, de wehwehki pahsahs inou, pwihn kis sewese. De pahn me de seke sahsi pwukoa reh Kauno. Sahsi inoukihdi nan Senweri pwe dahme ngehi peki reh Kauno en sewese ngehi, pwe ngehi pahn kolokol de kapwaiada dahme ngehi inoukihdi. De ei wehi ekis nan likepe sounpar, de inowo kei sisiselesan, en de pwihn karkar, lou, de kei melemelaso. Ahpw sahsi anahne sahsi kehlail, pwe kaweid ko me sansal me wadek sahsi. E sansal nan Lepin Padahk irelaud 3, iretikitik 15. E pil liki Kauno ni mohngiong unsek, dehr koapworopworki mehkan me pein nemeneme me ke ese. Tamanda Kauno ni omw wiewia kan koaros, oh e pahn ketikihong kasalehiong uhk ahl me pwung. Ansou koaros, ma sahsen sohla likiong Kauno, e sahsi mour unsek, de sahsen uhdahn pededesang nan lain. Pak siluh sahsi mwomwen ahi. Pak siluh ngehi kamehlele pwe sahsen uhdahn kapakap me sahsi mwomwen. A pak edipe me sahsi wadek mahsen en Kauno nan tehnpas. Inen pak siluh. Ke seweilen pako pein Niehsi, Nialem, Rahn en Kaunop, Rahn en Sapet. Nan pwukoa Lepin Padahk, Kauno pil, ma ke pahn rong ie, ke pahn esehla dahkot pwung mehlel oh pwung pahr. Ma ke pahn rong Kauno, ke pahn esehla dahkot pwung mehlel oh pwung pahr. Emenemen sahsi koaros wehwehki pwe nan sahsi mour, ma sahsen pwungki mehkoaros me pwung, soh emen nan sampah wet me men uhwong sahsi. Rasehng kawek sahsi, mehkoaros me pwung rehn Kauno, I pil sewese ansou koaros. Ngehi kaimwisekihla ei sewese nan Kadehde Meri. Me sohte wia ire kapw. Ansou kis me kohs ineke sohla mwahu serien Israel de Suhda, e wiahda inou ong reirahs. Sansal nan Seremaia 31:31. Kauno ahpw mahsanih, ehu ansou, ansou ehu pahn kohdo me I pahn wiahda inou kapw ehu nanpwungen Israel oh Suhda. E sohla pahn duwehte inou I wiahiong Samarai, wiahiong ah pahpa kahnap ko, ni ahi kol pehrail oh kahluwa irail kohsang. Sahsi koaros wehwehki pwe ansou kis me kohs karohsang serien Israel nan Isip, ih sahsi pwul me mihmi pohn mesehdi koaros me kasalehda pwe irahsi wia serien Israel. Rahnwet sahsi en kesempwal inowen Kauno ong sahsi. Ahpw pwuhk kis wahnpoaron pil wehwehki sahsi pwe ihte Krais me wia inou kapw. Sapwellimen Koht inou kapw me wia wekidar ntahn sihmpwul. De pwe ih sahsi en pwoson, mahsen en mahkasaledo sahsi. E soh mehkot lapalap en, e sahsi en pwoson, liki, koapworopworki. E sahsi Kaun Sises, de kolokol inou koaros sahsi wiahiong, e soangen kapwaiada. Eri men wiahda inou pil pil pohn, de pwekida insenen, de doadoahngki, diarada pwe ngehi lelehng kepwe, de ngehi kak pwurala, pwekida inou. Sahsi en irikipene, dahme sahsi inou pil rahn, sahsi rahn, nan sie kolokolpene, utuhtpene, miniminkipene, limpoak oh me kohs doadoahk sahsi, sahsi. Mas paseng. Eri kalahngan maing Samat Koht me inenen laud mehlel. Sohte mehkot me se wiahda pwoson kan ale soangen kalahngan wet sang. Eri ketin koasoanehdi rahnwet, de pahn inoukihong ihr advice doadoahk kan koaros me uhk, ahpw se pahn nantihong kapwaiada mwomwohdiso me pein ihr ketin likihong emenemen kiht pwoson kan. Kolokol emenemen kiht pwoson kan, kapwaiada inou kan, oh tengetengehng soahng kan koaros.